¿Cómo están, gente de YouTube? Nos seguimos con un nuevo video para el canal. En el día de hoy estoy en casa de mi abuelo y, o sea, aquí están estas piedras que hacen resbalar a unos al bajar. Están picadas. Yo no me he caído y es que estábamos intentando hacer una fogata y digamos que se nos salió un poco de las manos. Bueno, ya no, ahorita sale altísimo aún. Antes ya estaba como... Esperen, déjenme bajar un poco más. Casi me pego. Llegaba como hasta allá el humo. Hasta allá. Allí está un poco de fuego y se nos salió de las manos un poco, solo un poquito. Antes hacía hartísima calor que tuvimos que subir y como por allá, no puedo ver bien porque está el reflejo del sol, pero por allí debería haber, no, tengo que venir por acá. Allá, no sé si se vea, hay una ventana. Tuvimos que ir a la ventana y el humo ya llegaba hasta dentro de la ventana. Y ahorita se está prendiendo más, así que voy a llamar a los bomberos. ¿Ah? Dile que traiga agua, no traiga mucha agua. Bueno, básicamente es eso, que, o sea, estoy grabando afuera de la casa, porque aquí se entra a donde estaba el fuego. Ya se apagó. Sí. ¿Querían fogata? Tuvimos más que fogata. Pues eso, que espero que les haya gustado el video de hoy. Ya saben, denle like, suscríbanse y nos vemos en el próximo video. Chau.